two, three, four. Ah, buah apa yang paling manis? Buah lil. Nyama buah, Matali? Engko' tao, engko' tao. Wah, ha, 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 ha. Akulah yang paling manis. Tala embu. Hei, Pak Maksum tujuan ca-kanca. Assalamualaikum, para ca-kanca. Pak Maksum telebbu ka kolam. Waalaikumsalam. Eh, tadi Samsul. Eh, Samsul, ya kana' toju'. Iyâ, iyâ. Tellat engko' ghâdhu'. Enjâ', Sul, Pak Jaya kèlo' dâteng. Palèng ghi' ngakanè mano', ah. Tapè, ghellâ' Pak Jaya ngèrèm naskah dongèng soro Pring bi' bâca. Dimma naskahna, Ding? Kèlo' iyâ Pring bi' engko'. Adâ, pala teppa' lontong. Maksudnya? Pala teppa' lontong. Ajiyâ padâ bisa ngomong. Ah. Jârèya mon andi' pèssè sè ngeprintna. Lanjhâng, yâ, Ti. Adâ, setoran hafalan polè. Judul dongèngnga apa, Ti? Asal molana nyama makam Air Mata Rato Èbhu. Oh. Hah? Makam air mata? Bâdâ makam nyamana air mata. Cèndhi. Oh, pola ghâdhu' sè neng dâjâna alon-alon jhuwâ. Bânnè, Mat. Rato Èbhu jiyâ istrina rajâ. Namana Sarifah Ambami. Oh. Ta' tao. Masakè' rowa, kan? Bâ, bânnè masakè', Dul. Makam. Ko' toman maca neng masakè' Juno, bâdâ tolèsan Rumah Sakit Sarifah Ambami Rato Èbhu, èsingkat Rumah Sakit Samrabu. Sarifah Ambami Rato Èbhu jiyâ lakar dhâddhi tokoh sejarah asal molana bâdâna karaton è Bhângkalan. Mangkana, dhâddhi satèya èangghuy nyamana ghedhung, masakè', jhâlân, ghâbây makènga'a ka carètana. Awwalla è dinna' bânnè anyama Bhângkalan, lo, tapè anyama Karaton Madhurâ Bârâ'. Bâdâ apa bhâi, ghârâ? Cè' rampèna. Kèng la kowacaè kèto. Latèyan la latèyan. Bâghenna. Kèng ako dotong. Arèya, Man, teppa' ngantos Pa' Jaya. Èberri' tugas bi' Pa' Jaya, Man. Tugas hafalan, Man. Adhu, ruwet. Hafalan apa, Ka'? Adhungèng, Pa'. Apa judulla, Coco? Asal molana nyama makam Air Mata Rato Èbhu. Oh, yâ, la mantap, Cong. Sip, yâ. Coba, Boy, yâ. Paman onèng, ghi? Yâ, mèlo tao, Cong. Bân kabbhi kodhu tao carèta ra'yat sè bâdâ neng Bhângkalan. Contona, asal usulla Bhângkalan. Kè' Lèsap, Pangèran Trunojoyo, Pangèran Cakraningrat, Bhuju' Cendhâna, Kè Syekhona Muhammad Kholil. Bi' bânnya' carèta toko Madhurâ, bi' asal usulla nyamana dhisa. Bâ'eng jiyâ kabbhi kodhu tao. Mon anyama na'-kana' Bhângkalan. Dhâddhi dâ' remma, Bâng? Pola toman tao. Adâ, mon neng-enneng bân cong na'-kana' Madhurâ, tapè lo' tao carètana asal usul Madhurâ. Cong dâ' remma, cong. Dâ' remma carètana makam air mata panèka, Man? Ella, satèya sambi adântè' Pa' Jayana dâteng, Cong. Bapa' acarèta, yâ. Kèdingngaghi kabbhi, yâ. Ayo, toju' apolong. Lambâ' jiyâ bâdâ rato sè anyama Raden Praseno. Dâri ghi' kana' Raden Praseno jiyâ èyemmong moso Sultan Agung Rato sè dâri Keraton Mataram. Ramana anyama Raden Koro. Raden Koro jiyâ adhingghâl omor teppa' Raden Praseno ghi' kènè'. Saamponna rajâ, Raden Praseno èparèngè kakobâsaan kalabân dhâddhi rato neng Resbhâjâ bân èberri' gellar Pangèran Cakraningrat Sèttong. Raden Praseno ghâdhuwân permaisuri sè anyama Sarifah Ambami. È sèttong bâkto, Pangèran Cakraningrat ajhâlân alènglèng istana, pangabâsânna jhâu loros ka adâ'. Acora' bâdâ sè èpèkkèr, laju Pangèran Cakraningrat Sèttong ngolok binèna. Dhu, tang alè' bâdâ dimma dhika? Bâdâ napa, Ka', mè' adhikanè kaulâ? Dâ' iyâ, Lè'. Apa tang ra'yat senneng dâ' kobâsana sèngko'? Tekka'a sèngko' segghut adhingghâllaghi karatonan dâlem bâkto sè ta' sakejjhâ'. Sèngko' ta' kobâsa nampè' parèntana Rato Sultan Agung Mataram. Polana sèngko' dâri ghi' kana' èyemmong Rato Sultan Agung kalabân cè' partajâna ka sèngko'. Ghi' pojhur sèngko' andi' binè sè seddhâ' robâna. Bhâghus tèngka ghulina, alos pamèsemma, tor saè ibâdâna. Oh, èngghi, Ka', atur pasaè, sopajâ hubungan Madhurâ sareng Mataram atamba saè, Ka'. Kaulâ terros adu'a sopajâ Kaka' bisa alaksana'aghi urusan kalabân salamet. Mon dâ' iyâ sèngko' mangkaddhâ ka Mataram satèya, jâgâ pateppa' bâdâna. Èngghi, Ka', urusan karaton malè èator sareng patè karatonan. Kaka' ta' osa kobâtèr. Samarèna jiyâ, Pangèran Cakraningrat Sèttong mangkat dâ' Mataram. Satèya karè Sarifah Ambami kadhibi'ân è karaton. Sèyang bân malem Sarifah Ambami nangès, èmot dâ' kabâdâna. Ahèrra Sarifah Ambami mangkat kèya ajhâlânnaghi tapa neng dhisa Budhuran Resbhâjâ. Dâlem tapana Sarifah Ambami adu'a. Èpastèyaghi, kabhullaghi pojhi bulâ. Adhu, Ghustè. Adhu, Ghustè, sè asèfat mora tor asè. Dâlem kabâdâ'ân ka'dinto, abdhina nyo'on malar moghâ katoronan abdhina dâpa'a ka pèttong toron. Tor dhâddhiyâ sè ngobâsa'aghi è Karaton Madhurâ Bârâ' ka'dinto. Kabhullaghi pojhi abdhina. Ah! Mè' ghun mènta sampè' pèttong toron, Lè'. Kabhullaghi pojhi abdhina. Sabhendherrâ bâ'eng mènta kobâsaan sè lanjhângnga toron. Kabhullaghi pojhi abdhina. Kabhullaghi. Sèngko' ta' patè bhunga. Mungkin coma aduwâ pèttong toron. Kabhullaghi. Arè aghântè arè, bulân aghântè bulân, taon aghântè taon. Aèng matana Syarifah Ambami terros aghili dâlâ kemmeng kennengnga patapana bi' aèng matana. Akhèrra Syarifah Ambami dâpa' dâ' omor, èpetpet neng kennengnga patapana. La, saori toladhâna Syarifah Ambami Ratoè Bujiyâ sè kapèng sèttong satèya dâ' ka lakèna. Sè kapèng duwâ' kasabbhârân kalabân ibâdâna sè tèngghi dâ' Ghustè Allah. Sè kapèng tello', pèlak ngator naghârâna. Dâ' remma satèya la ngartè carètana. Ghi' pojhur. Ari.